باب الرجعة. أموري كتلي كديبسو بابا ديفتو تدبنا بابا ديفتو تدبنا إيجهين باب الرجعة جتوني بابا جارتي في ديفتو تدبنا أتا ديفتا يار وان قابتني أي باب الرجعة جتوني بابا ديفتو تدبنا إيجهي كني ديفتو أكمل ديفتن. عن عمران بن حسين رضي الله عنهما أي ربي سلمين الراجب بن سافا قيسو أنه سئل إني نقافة مي أي إني نقافة مي عن الرجل قربا إرى قافة مي أن الرجل جيتشوني قربا إرى قافة مي قربان سن كمالتي يطلق كهيكو يطلق جيتشوني كهيكو إرى قافة مي ثم يراجع إيغانا كايتديبو هيكي جارتي وفي هيكي كايتديبو ولا يشهد أمو كرقوا هنقوني جد ولا يشهد رقا هنقوني جد كرقا هنقوني هيكيت مخوبة هيكيت خوبة الديفت نمي قري أكستا ولا يشهد جدوني كرقا هنقوني فقال نجد الرسول أشهد على طلاقها هيكو سيرة اللي رقا قد جد أن هيكو فتا جدت إيغا هيكو فتا ترقا قد وقب وعلى رجعتها deebisuu isii irratti illee ragaa godhu yoo inni nandeeffadhe yoo isin hin nandeeffanne jettee dittee qarana hiitte yoo wal morma akkam ta'an yoo isin illee hiikee jedhe isin na hiinnee jedhe rakko kanaafuu ragaa barbaachisa hiikee illee ragaa yoo hin hiinne jedhoo innummaan kama qara kopha hiike kun ragaatu jiraatuu qaba inama hiikam yoo hin deebu jettemu maa waa isii waa harka jiraare inni afaan waan rajaatu si deeffadha ee marata rajaatu kijeetin deeffadha ani yoo boyeta achiin booda na hiikuu qaba jettee murteessiti malee waan biraa isiini isa haqa irraa qabaa miree waa ufii laman naa hafee beejisiin jedha ayyaa namman fedhu kullii uf godhuu qabaa jette achiin booda sii yoo fedhe maal jechuun na hiikiimu kullii ta'uu qabaa jetti yoon feene yookaan ta isaatii miiree lama irraa qabaa inni yoo yeroo isiin irraa sadiittu duunni takkatti hiikee sadiinuu irraa buute achiin booda si deeffadhaa yoo jedhe karaa na hiitteen hin fedhu jechuu dandeetti malee adda isa turkaa lamaan isa tafteettii fi min naam رواه أبو داود أي أبا داود نعم إنما هي كما كرامله رجع قولوا كبه دير كما رجع قولوا كبه يوكان أمو وني رجع برباش مال نمني والكار هين هي نفجر يوم هيك يوم مرقتن كنافو رجع ودم هورين كان كجير ما في رجع قط هات نسو إمام إمتى أمي وباندو دللي فكان نمني لما هوري ولين كنّي أما كنّو في ديني إما إذا رجلا من مسائل ريوني نتن كنّي نمي رجع في دوجن ويا أسيت هول شوفي يو رجعان جراته حكمي براليت كن نمني لما أني بلو هوري كاب مي رجعان يو نت رجعان أبي اللي تاي رب دي سوي نيسو يجوا نعم هكذا موقوفا جد وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زكين وان صحابة دابت يجو حكمنا كسم وسنده صحيح أمو سنن النساء صحيح هابي كاك صحابة قوت خرا إني ديمي جج وأخرجه بيحقي اللي نبني يدس إم نباس بلفظ
أن عمران بن حسين أي رضي الله عنه أي سئل نقافة مي عمن راجع امرأته نما جارتي في ديفته نما جارتي ساتي ولد ديب الرقافة فقال وقال نجد في غير سنة سنة مالي خراس مالي هي كيجد خرا نمو رقا قدو غير سنة سنة مالي هي كيجدين سنة مالي خرا مالي جدين غافي تقول يو غافي قد خرا مالي جي غافت إنه نعم جدان يو غافي تي خرا مالي هي كيجدين فليشهد الآن نعم نجرو خنامي كابو جرو كرامله هي كي يوجد سلا نعم جد كرامله هي كي يو في دبته أمو ها أم رقا قدو جد يو غافي كبت غافي مال دي قدو كبسلا يو كنا لا يو كنا نعم كابو جرو سيهندا غافي ماله هي كي سنة ماله هي كي yoo jedhanii na'am jedhe gaafii san deebisa jechuudha yookiin sunnaa malee hiike amma ragaa haa godhuu yoo gaafii hin qabne amma na'amitu dhufa jechuudha kanaaf aya فليشهد الآن amma haa ragaa godhuu jedhe hin qabu kullee hadiisum sanuu wal dhabe argitanii amma kalaa jedhu na'am jedhu jira yoo gaafii qabaate karaa malee hiike yoo jedhee nama tokko gaafatan maal jedhan inni sun sila yookiin ee jedhaami gaafii yoo saniif fida jechuudha naam وزاد الطبراني xabaraaniin nee ta'e في رواية ويستغفر الله rabbi araaramaa kadhatu jedhe waan karaa malee hiike ما يو رجعتك يو جلسان لما نمد بمالي أدتوري فغانا متي هي كيك اسم بوتي مي قلقل لي ديفتو دندا وفي بوتي لما قبجتو هذا دو مجيني تو كوچي دفه ديني تي دفه غدي ديني رابو يو كل طب راجع بو يو تيجا دسنا سنة ماله خير سني رجع ماله خير جدا ragaa malee hiike yoo jedhe maal jechuu qaba akka jedhanii gaafatan yookiin na yookiin na miti jechuu qaba yoo non qabu at-talaaqu marrataan rajaatuki jedhaami lamatu itti deebika takkattiin sun buute muddaani in danda immediately in buute malee hin deebitu malee hin qabamtu eega takka buute buute achiin booda lamaan ufiitti deebi yoo deebee taanillee ture buute takkatti hafaafi nama takka ija takkatti waliin jiru takka buunaan hin deebitu waan ajaa'ibaa abba deeffata malee abbichuma afaanii baate deebise hin guutamtu takkattiin sun hin deebitu ta heelaa godhate eenaa godhate sun hin fayyitu وعن ابن عمر رضي الله عنهما haga ufillee dugorre haya وعن ابن عمر رضي الله عنهما انت hin deebitu hayye أنه لما طلق أدايوا أما جدي أما ديب سدينو قبل سيتاني ونكسين جرتو آية أكسيمتي أنه لما طلق امرأته ويتو مجارتي ساهي كجتشودا هايي Ano taon yun da? Nakataon siyang taon yun da. دندي تكاي وندو إثبت ندوبن آية Pero sa dire-dire siya kay Jenny, ang bati at dada na. باتي أدى Ako sura Jenny, yung jacket yung kanaron, kada Jenny pa. سدي هيكيت
bismillah wanni akkasiin jiru aga jaarsa biraatti heerumtutti warrillee heerumsiisuun dandan jaarsi biraa dhandhamuu qabatte heerumte hin danda'u gaaf sadii ji'a allaakee irraa bu'e lamuu walitti hin deebi'an haga jaarsa biraatti heerumtee fedha ofiitiin jaarsa booda heerumsan fedhaan wal gadhiisan malee قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر عمر النجد مره فليراجعها هادفته جاي مثلا لا لمه ديغو مكيس هادفته مثلا اتجي بوت في متكتئ متفق عليه بخاري مسلم تو ديس قد دبته دي فتو جدين ashari'aan addabaatu qaran beekuu mireenni irraa buute kama inni hin beekne shari'aan tun an hin beekuu sa'aatii san hin beeku waan tare rabbiin namaa dhiisa malee wanni sun inuma dalagama naam akkanaa yoo dhiise qallaba isii dhiifte malee hin miidhamta kaa qallaba kennuufii qabda haga beetellee tun ikispaartiin hin jiru لا قربان تكو رسول الدفي مال جدي جنان اوسين جنان لا تغضب جي لا تغضب من جچو مال جچو قراتين دبرتني मैं और कराता नर्रा इन दल्लिन जरे बारा रसनी खाए इन आरिन जरे खाए हाँ ये और कराता नहीं मूवी waan dallansuun teetti si qajeelchite hin dalagini attan dallan amma si udun dallan tani akkanuma namin taa'u hin ta'in hin jiruumi dallansuu yoo feete morma kan nama kana dhayi garaa isaa baqasisin jedhaami waan dallansuun teetti qajeelchite hin dalagin jechuu maana malee ati namni dallan hin jiru beek yoo dallante ammoo liqimsi yoo nama kanallee abbo ajjees karaa irraa dhoobbisin jetti mi lubbuun ta'e hin dalagin jechuu baabul ilaa'i amma baaba kana baaba kakatu itti dubbannaa jedhe kakatu waan ajaa'iba jaarsaaf jaartiin tun jabdu beeka baaka kakakuu itti dubbanna wadhihaari ati akka dudda haadhatii yaajjechu haadha ofii dhalani jaartii ofiitiin akka haadhaa wayna maataati akka fedhanillee jaani ati akka dudda haadhatii yaati sitti eda'amu jechuu beeka namni haadha ofiitii dabalama ati akka haadhatii yaayyoo jedhanoo والكفارة أما اللي سترتي تدبن إيجا تكادتي يا جداني والكفارة سترتي كفارتا جيتون سترتي وانو في أفدي أفول كل شيء جيتون كتابة وانو في أفميجون وأفر سترتو أتما يو هر كريكاتي और kan ke zaita ka batimal sifitan saamuna sifite saamuna sir rabe softin go fata wan fi urra dilisa urra hatun jechu o kanna ma tishu sifitani harka haqatu argite wan sattarti sirra wa sattare sirra haku badiyati atakadati yati jette o jette mal sattartin sun tasita sattartu tasdili sirra kafarta turra kan fal عن عائشة رضي الله عنها قالت آل رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا جايبا ورقنا ورسال بان سينا رسول نو دلن سيسني كخاتر رسول ما جنكته غما غمنا دبته دايم منيا چودو وته غبرتي ادامو دوغته اتم سيرك يرا ولي ادام تجتني حفصام فجاني كنو غبرتي رسول دبلم نهيمين نهي هاغستا رسولا جنكني بيكا غبرتي ما رسولا ان سيرنت يا كبجان قبدو جتن rasuulaan jedhanii beeka aya irraa kakata yaaddosa irraa yaadda'ee amma cinqite jennaan hunda ofii irraa kakate rasuulli من نسائه dubartoota isaa irraa hunda irraa kakate gaafsan bootti madiinaan tagirgiroofte gaafsan munaafiqni dubbii yaasee rasuulli dubartoota isaa umar rifatee fiigaa ce'aa dhufe hafsa sihii kee rasuulli anqara sitti himne adiin bareenni intala qureeshitun sin dagin jedhee aayishaa isin daddee rasuulliin isin hiika jedhee isin himee achi ce'a manni rasuulaa hundinuu hin boha gara sittiin bohan umar ka rifat
سبحان الله رز دوبرتي سغلنو هي كيو جن دبي مقالان تو كم تات غير غير منافق دبي فاغته من دچي كيس عمري ارا هو نغارا رجرا تا دغاي كقرا بيتني فرق فرق اول ارغني نم انس بريك نيوز يو جنبنا من لا قرا مالي انصار توكو ترى ترى يو كان فرق فرق رسول برقا علمي فدتا قال يو دا عمر دوفو بورو انصارات دوف اما غاف انصار تچي دوفو دبيت دغه دي بل عمر داي وان ديني دوف سيا عمر مال تو قال دبي جبت دوف مالي رسول دلا في دبرتو هنديك بلا دوت عمر اچيچه يا دوف في گچه حفصه ودا قمبو اچيو دا قمبو دبرتي هندينم بو بويز دچين گرگلتي بود رسول هايا مغافتين چدس رسولي غرفا دكه عمل لمفا ان غافت بود هايا ما في جي رسولي اول بي رسول يا رسول الله ني تي برتو تكي هني نجن الله اكبر جد گمته نعم هايا اي اگستا كنا مريفچيسا جچو وحرم لغو گوديجن ولي كي تقدم اگم اكم رفن وري سير رفتا وري سار رفتا نيو تقرا وري ساجب بوتات مالي عمر رفته دچين منافقني گمده امو نعم فجعل الحلال حلال حراما فجعلني گوديجن حلالا وان اسا حلالته حرام گوديجن غبرتي فاتي ادمو جده لمو ادعو نهي من جده لمو داي ملينيا دون جنه يا ايها النبي لما تحرم ما احل الله لك تبتغي وتجرى بك جال تما جال تفاب اني نما دبسا قرا لا تنل تما جال تنت اني نما دبس هايا دم اللي واندي ديف كبا توفتا جراتي دي ملتي دوفته نعم آیا nama yayyi beta yayyi nama nyaatu lamaan jidduu taa'e namni dhalaa lamaan jidduu jiru asiin sikutat gamanaan sikuta sanuu sadi wayyaa afur wayya gaafa furtaata manguddoo gandaat gamaa gamanaan si utuutti lamaan gara tokko shoo gorte lamaan gara kee gorte atu firraa manguddoo taa'e manguddoo ardaa naam lama gaaf taate si nyaatti si ajjeefte naam lamarraa afuriif sadi wayya afur wayya amma kunoo qibaaba hagam na lamar kaanii sunsuma lamar kaanii mee lamar kaa laala afadaali takkattiin ta'u yoo lama goote hatattamaan sadeessi dafi afur goonaan maasha Allah tokkuun lee jalaa cabee jennaan sima simaa jabees malee lama takkatti way lama goonaan si ajjeefte rabbi si haa baasu naam yoo lammeessit akka taatnaatee isa dafa haya haya atummaan mee wonna ati tajriba beekta namni kun bee waa laaluu qabda lamaa walii galtee dhukkee sirraa kaate nyaata illee sitti hin kennitu ati jidduu sanitti haalaa kamte yoo sadi goote bee nama fasaalu ala zikri jiraami namoota itti dhufee maal jedhanii qur'aana keessaa waa takka illee hambifne hin jaani jeen rabbiin hayyee chapaatiin wonna kiiloo wonna tana fidee hagam taatii jedhan warra hayyee na eegaa jedheeti warra mana chapaatii hojjetu dhaqee gaafate hagam baati jenna itti miyye hagana baati jedheeni maal gaafatani warra dalagu beekame warra mana chapaatii hojjetu haga isa beeka fas'alu ala zikri kanaafuu warra waa beekurraa gaafatan naam وجعل الحرام حلالا جمع وجعلني قديجن الحرام حلالا حرام كسن توقع حرام حلالا قد وجعل الحرام وجعلني قد حرام قتيجن لقو قد حلالا حلال حرام قتيجن بوتاو جيرم اللي هي كان يسالا مالي وجعل حرام حلالا جتشون انتا توقع حرام فجعل ماجي حرام مي كبك جير الليل لا درا كان كمال جنمي هي وجعل الحلال حرام جل وجعلني قدج حلالا حرام قد كجمال يوم الجد
وجعل الحرام حلالا يا خيسا وجعلني قديج حرام قديج مالي حلال إيه أما سن وجدت تكم حرام قد حلال وجعل حرام حلالا إيه سن حرام حلال حرام قد كسا كقبرتي وفي ولي كنا مقد مالي وفي الحرام سيج كنافو وجعل لليمين كفارة وان كاكاتسان اتني كما تسان سترتي قديج جاء تقرا كاكاتيتي جاء تقو سيتي إذا أمو جدي هندر رايو أتليو سيدلا سيتي جاء تقو كاكاتو دندي تراو ترباتو والله سيتي يو فيتي سيتي أجا جاء تقو سيتي إدم ويا سدي سيتي إدم أفور سيتي إدم مجرد كتات يو سيدلا سيتي نعم آية تموم إيه سنو كتات الراكة تونو كتات مجراتي مريو كتات أمتو يو توفيتي فورا هار قتي وترا غرقل رواه الترمذي ترمذي تو ديسجد ورواته ثقات وريو ديس أمانة موداجد ضعيف الترمذي أكس محكمين يمين جيتشون كاكوساني في والراكة كتساني في كفارتا كفاليش وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال نجد إذا مضت يرو دبرتي 4 أشهر جيني أفوري نمني توكو جارتي وفي يو تدبلمو هندبل مجهديسي يو توري جي أفور چلا جي أفور ولي الراكا كتو هندندو حاجة جي أفوري شريان سي هاجمت وقف المولي وقف ندابا مولي ككتا ندابا ماجد ككتا ندابا نمتي جارتي الراكا كتي ندابا ورقم تداب أميرات دابا بنا غندات تداب دابت جارتي تيرا ككتمي جي أفوري بيرا هوغا إني أجمع دابت يو فيتي هيك يو كتدب جانين أكم مقالان كو بق إسين أفر راجع دفتي وي وانا نجين بار يو أما جارتي جارسي ما تنامني مغانتات جارسو ما تيتني بيتنجتني سنكيس ها مينا ما جارتي لما كابو منقدوم ما دتني أسوتني بيتني إن بيتني مالي ما تبيتني بونا نرى نجوجت بونا نرى نجوجت شو مالي جارو ليه مالي بيت أما إيه أما جارتي لما كوا هاجنو يمكن لما هني ماتي هني ما جتة نم جارو ليه ما هي مات دمه بونا نرى نجوجت هاي بونا أبي في دمه تقول جانيني أكمل أرسل إيه ما جتة dubbiin ciigu buna narraa dhug abboo mana keetii buna dhudhu abboo galii dhugi jedhanii tuma itti ganii maa rakkoo maal innillee rakkoo himata waa irraa dhuguu dideef bee dhugaatuma baya inuma nyaataa bee dhaqee isiin buna narraa dhuguu jettee himat abboo ka dhudhu si argineen jedhanii دالام فكيا جارتي تكو جارسي ما تو يوني هلكا وليني اتولدت ادم ما جتي مات انا تي ادم جتي مات ني مات بي كسيت مانا كيو قالو ارغيتي وان انو ما قال امني اكاس ما جيتو مانا كيا هنگالو جيتو نرا وانيا تو جيتو مانا بي بونا غالي نغو مانا كيا تنگالو ساني بيكا بونا نرا نغو مانا كيا هنگالو اتو با سامنا غالو ندو كنجي تكازين كان فاتيم نعم حتى يطلقها haga hiikuu jechuun akkasi himatan malee qajeela daarektii himatan tooftaa wali buna kamana kiyyan galuun illee akkuma naannootii akka namni itti himatu jira beektanii mana kiyyan galuun illee tajettu akkasi beekaniif buna narraa hin dhugu illee akkasi beekaniif naam haya ولا يقع عليه الطلاق hin argamuu jedhe talaaqiin haya نعم حتى يطلقها هكا يكون جد ما جد ايه افان مساتو ولان تو جايز اكتي ولي نانو سمبيكو هيمتن اخرجه البخاري بخاري تو دي سجد
hin argam maali inni kakateef ni kaani argam hiikkaani argam ni dhaabanii jedhe kakataasan ammoo inni irraa kakateef hin hiikamtu beeka wallaa sitti eda'amu jedheefi hin hiikamu ni kaan in argamu hiikkaan haga inni hiike jedhutti irraa kakateef hin hiikamu انتهت أخرجه البخاري بخاري توديس عن سليمان بن يسار رضي الله عنه قال نجد أدركت 19 رجلا كودا وحي دقبه جد كما ديرانيتين وحي بيتني من بأكفان كنا كودا وحي تدفه أكا من راكا كارين وحي جان وحي لا كوسي وحي أمني كنا يرو هكام وين سنغام تكرر عنك سكالي jecho la ko sadir raga sagalitin ille ni jay yo ko to raga sagalitin ille ko jiddu kana jiwa wahin tun sadir raga sagalitin ille jay kuda way jechon yo kuda sadi yo kuda afur wahi tanatu sadir raga sagalitin kuda wahi daqabe je akuma ni ken je naam من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم صاحبا رسولا كودا وحي دقبه جچون كودا سدياتو كودا افراتو آيه كلهم يقفون المولي هنتي ثاني تو وركاكتني دابني جد ما صحاب رسولاتي مي نما ركاكت جارتي ركاكت دغاني مي ني دابن دابت دبو رواه الشافعي شافعي توديس صحيح ايه صحيح ني دابن ابو يو غديسو كي ديفدو جاني ني دابني تندريا كسا دابن دابت جاني اچن ترتو جي افوريسن دابت تنبدان كوتين ايه باتي افور يوكين ناهي كو كبا وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال نجد كان إيلاء الجاهلية كاكون زبانا برين تماني تأجد كدلا دبرتي هذا منا في راككتن أيه السنة جنة كرّاكا كتان وانا جايبا جنة كسيت إد أمنوني كتاني برتان تنكني بيكا والسنتين جنة لما يوفد جنة كيوكا لما الراكا كتا الزبي بيكا فوقت الله أملم ست إد أموجده فوقت الله أمو ربي بكا قد وانا جايبا كما زبانا ولالا سن زبانا جاهلون ما سني كاكو اسم رقاسي ربي أمو بكا قد أقام قد 4 أشهر جاء فور راككاتو دندت yeroo itti godhe baatii afur yookaan ji'a afur baatii afur ji'a afur waqqataan yeroo itti godhe jechuudha rabbi yeroo godhe kakara yeroo jaahilummaa ganna lama amata yookaan lama yookaan tokkodhun baatii yookaan ji'a afur godhe inni dandeessa kaffaaraa kaffalteetti dandeessa dura duutti edamne maal ji'a lamaa sooman yookiin naana gabra bilisoomsita ji'a lamaa sooman ta'uu sooma dadhabde nama jahaatam nyaachif uduma itti dabalamne itti dalamuu yoo niyyaa goote ji'a lama sooman yookiin na gabra bilisoomsita yoo gabra bilisoomsite itti damte yoo gabra waan bilisoomsite ji'a lama sooman baatii lama walitti dhaabde yoo san dadhabde nama jahaatama nyaachifte abboo jedha kan kee aruuza kee irra jirraa jetteen jahaatama nyaachifte walitti deebitan taram takka saadi kun ka jaartii akkasii miti ka jaartii akkasii miti jaartii jabdu فإن كان أقل من 4 أشهر جهاتم مدب هارم تدبيت ددمي سديت شنتمي سديت يو هيت أما اللي جهاتم مدبيت يجو نعم فإن كان أقل من ترى متى كدود هذا تيجي
تكت ما كستا نعم آية فإن كان أقل من 4 أشهر يوجي أفوري أستاي باتي أفوري أسيور راكا كاتي جاء تكيو كاتي فكينيا جاء لما يوكا كاتي فليس بإيلاء كاكون جد أمجيشون كاكو دابني متي جيشو كاكو دانغا جيتي وسن جيتي دابت جاني متي كاكو نما دابني متي دابت بكتنا إن دبرين تجد أني متي يو جات لما راكاتي سدير راكاتي جاتك راكاتي دابت وسين إنجان إتفوفت تجيشو كاكوتي yoo amma callisee sitti ida'amuu jedhe kakate yoo maqaa hin dhoofne haga jiruu sitti edamoo jedhe sun itti edamuu hin dhooggitu kaffaartaa kanfaletti deebisa yoo ammoo haga ji'a afurii sitti edamu jedhe san cabsuun qabu haga achi yoo cabse ammoo kaffaartaa kanfale sittuu hin ida'amu yoo jedhe bakka hin gooneemi dirqamaan kaffaartaa kanfaletti deebuu qabu ji'a afurii dirqama dhaabani أخرجه البيهقي وما أنت أقول يا أقول جاء فرترون قبل أكن ما ندبديتم